Yén wénten tedung, ledang sayagang tedung, jaga angkatan. Linggih dané pangogong sami durus. Iratu Rah Sanggar Agung drué. Ring pungkur punika raris persikan singgih Ratu Pandita. Ring sampun kelas persikan singgih Ratu Ida Pandita Empu Bandi raris tedun. Sané mangkin persikan singgih Ratu Sri Begawan. Riwus punika persikan pedanda siwa sami. Saking singgih Ratu pedanda ring Griya Abuan, ring Griya Nyalian. Sané ring ajeng Ida Mangku Mas Seti, kawit saking Sanggar Agung, rauh bakti sami. Persikan singgih Ratu pedanda Buda. Ibu yang bawa penudusan agung jangan maju dulu, Bu. Ibu yang bawa penudusan agung jangan maju dulu. Pesengan dulu, Tuti. Riwus punika raris pedadunang persikan singgih Ratu pedanda ring Griya Sakti Nyalian. Raris persikan singgih Ratu pedanda ring Griya Sidan. Risampun tedun persikan singgih Ratu pedanda ring Griya Sidan, wau sambung antuk pedudusan agung sané ring iyun singgih Ratu pedanda Yajamana. Persikan singgih Ratu pedanda Buda mamargi dumun. Ring pungkur punika raris persikan singgih Ratu pedanda ring Griya Abuan. Ring Griya Abuan apa nggih? Bangli. Persikan singgih Ratu pedanda Buda ngantos pedudusan agung. Pican singgih Ratu pedanda Yajamana. Persikan sami genah ring caru ring tengah sami. Ruang persikan singgih Ratu. Matur sisip singgih Ratu, singgih pedanda sami, durus pican indik tujuh persikan kawitan sané mligi ring Griya Agung Bangli. Genah ring caru ring tengah. Sami jaga nyanggra indik siap satu dua. Ida Masaga, Ibu Semas, silakan mungkin kembali ke depan. Ida Masaga memiliki Sira sayabang pabangkit ring Pamargi urusan sampun istri-istri ini. Tapi nuwun mriki napak sekaa agung, Mas. Ampunang anginang napak sekaa agung mriki wonten mriki. Tiang nunas semeton pecalang, jebos mangda niterin pamargi riki ring Pura Taman margi. Nggih, angin riki. Gasan, mau pringin Betara. Ya. Pak Bupati, ring Pak Wakil Bupati, Ketua DPR. Tiosan mriki semeton lanang. Ring semeton lanang. Raris Pak Bupati. Hah? Ketua DPR? Oke, terus. Riki tuh. Nggih. Pak Bupati itu. Semeton lanang mriki. Nggih. Paling sepungkur gong ini. Gong beres, dumun. Riwus ngasreni ring Singgih Ratu Pedanda Kuda raris kembali. Parama sami, ini kali wali ring beda terus margiang ring bareng taun. Ring pengogong mangda wénten sareng kalih dalam malih bos-bos, nyanggra Singgih Ratu Pedanda Tamini. Ristu. Malih pisan pengogong mangda wénten sareng kalih malih bos-bos nampak ring Singgih Ratu Pedanda Yajamana. Jaga ngiring Singgih Ratu Pedanda Istri utawi Ratu Pedanda Tapini. Jaga ngamargiang pangwangsuh antuk padudusan panawa rantreng ring Ida Betara Kawitan. Yén wénten tedung, ledang sayagang tedung, jaga. Sampun Ida Betara Kawitan malinggih ring genah nodia, Ida Ratu Pedanda Tapini jaga tedun. Wangsapada Tirta Taur, inggihan ajengan taur, usan punika wau kangkat, pacang katunas ring ikramaning sami.